Iwẹ mu na. Emuẹn ghe ọ deba ẹre vbe odọ, vbe a ya mu. Ẹ rhie mẹ ru wẹ a wẹ. Deghẹ uwẹ wẹ vbe ivbi na kẹghẹ ne iran dee ne ima ke talọ, wẹ a wan erhẹn yọ aro nẹ. Ọvbokhan wa wan erhẹn yọ aro nẹ. Ọ ma baba, a ghi vbe gu eni, a ghi vbe talọ. Ẹ o, wẹ gha mu emwi iran na. Ma ghẹ gu, ma ghẹ ghi talọ, italọ mwẹ fo nẹ nian. Rhirhi a wọn wẹ wan erhẹn yọ aro. Emwi egbe nẹ nian ya wọn nian. Wẹ wa wọn, wa miẹn ẹbọ. Ma fi ma rọ. Ẹmwẹ rọ deba ẹre vbe odọ ni, mu ẹre vbe odọ ni. Ọ ma baba. Wẹ sẹ. Te wẹ wẹ kẹdẹ ra da ma talọ. Ọ fian wan. Yọ ẹnu, ọ gha vbe hẹ. Gha vbe hẹ, ọ gbe okhu wẹ a vbe hẹ ghẹ. Okpia rẹ dekun. Macaulay. Macaulay. Ẹ, ìyàwó. Macaulay, stop that. Mami. Macaulay, where I get worry? A voice worry reverse me. You're sleeping on duty. Oh. Tell what it is. The voice worry you may return. Your voice return me. All right, mi, zẹgẹ, zẹgẹ, zẹgẹ. Eru ti na. Eru ti na, wa mu. Epa, baba, wọn. Ah, no, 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 no. Wẹ mu, wẹ mẹ mu gi. Yes. Iye rẹ. Ah. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Epa, ẹre na wa ma vbe gbe. Ẹ lọ ye, eh? Ẹ ne u wọn na nẹ, u wẹ gbe sẹ vbe. Eh? Eke ti ma te. Ọkhuo vbe emwa ọrọre. Better. La wo try nu ya mu gu vbene a sa vbọ. Ena ma ya we guide. Ọ ma fi ma lọ. Ma. Okay, iwẹ ne I ka dọlọ emwi hia, emwi khian ya. Ọ ya le o. Okay. Wa le nọ ẹre fo nẹ. Wa gbe sẹ mu kherhe nẹ. Ọmọ wa ni kẹ gbe ba ba wa hia. Ba ma na fi ọgọ nẹ. Wa gbe sẹ mu kherhe nẹ. Ọ ma sa. Ẹsẹ. Madam, la gu ya te nọ wẹ vbe kherhe. Okay. Ma do a gu o. Ẹ gu. Ọ i rre, ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe. Ẹni wa ta fo, ke obọ ne erha ọga wa ya rre, e baba. U ma dey happy, ya ye ẹmwẹ. Ma na khuẹ. Emwi a wẹ a ru wẹ sẹ otọ vbe na. A ta mẹ wẹ wa die observant vbe na nẹ, I ya ye. A ru sẹ otọ nian. Cause u ma dey happy vbene u ka ye, ọ na do a mwẹ vbene ọ ye mwẹ vbe egbe. Ẹmwata nọ. Ke obọ ne erha wa mwẹ ya rre. I've not been myself. Eh? Deghẹ ọnọ a ya ma nọ dẹ egbe do wẹ egbe. Wẹ, ẹgbọghọ ni, wẹ, if I have my ways, ne erha wa mwẹ ya rre, wa na mẹ ke gualọ sẹ. But, wẹ, okay, wẹ wa gbe mwẹ wa, mo ma na sẹtin ye biẹ mwẹ ọdafẹn mwẹ ni. A i miẹn ọmwa ne ọ ya gha ghọghọ wẹ irẹn biẹ ọmọ, ọnii ọmọ ni ma i sẹtin vbe biẹ ọmọ. Ọ vbe nọ ye, but irẹn wẹ ya gan o. But, ọ suppose by now, ne I vbe gha mwẹ ọmọ obọ mwẹ nẹ. E baba na rẹn need ye, wa gualọ ye badly. So baba i dey worried wẹ, mama i biẹ, mama i biẹ. But ọ de mẹ na vbe do aro ẹre gbe mẹ, wa sa gele nọ. Akpẹti gele vbe biẹ nẹ, I gele vbe do gha ye emwi na. Before now, I te wa ta wẹ ọ ma kan mẹ, ọ ma kan mẹ, but as it is now, he's telling me. Sister, ẹ i wẹ, ẹghosa i la nian, wẹ te mwẹ ọkpa ma wẹ, iye mwẹ ma rẹn vbe biẹ ne erha mwẹ. Iran i zẹ hẹ rhiin, ọ rhie inu ukpo ne ọ khin, iye mwẹ na wa do gha ma, na wa bẹghe na, emwi ma i na khọn, da iran ma gele rẹn ẹdẹ na khọn nian. Asasa, ọ wa sẹ ẹghẹ ne Osanobua wa ha uwa ya dee, uwa get there for free. Ẹ i wẹ ni, rhunmwuda ke do gha dee na, u smile, nothing, nothing. A wẹ nian, ya do gha, eko do gha si rara nẹ, ne ọ do rere khian ma. Wẹ sẹ kakabọ. Ẹ i wẹ, wẹ sẹ. A vbe tama mẹ wẹ vbene ọ ya wẹ, a wẹ vbe sẹ otọ vbe na na, I ya ye ẹre. Ire o gha gha kaka, ọ gha na CCTV ne wa ya bẹghe emwi ya. Yes, sir. Yes, sir. Oyster. Yes, ma'am. Ọ ma ya wẹ ne a gbe nene sẹ mu yọ. Yes, sir. Daniel, mẹ ma understand you well. Me, I know. Taba, that you na yan mu mẹ na. Ah, ah. Ma ne Daniel. Hell! But the only way at na khin na na. Ehe, erha wa mẹ ti wa rre emwa na, because ọ wẹ imẹ ma na hanmwa ne irẹn kpa. So we have to fake the pregnancy. Really? Yes, we need to fake it. We okay. Ma mẹ tama na wẹ iran mwa. Wa ghe ne ọ do mwẹ rest of mind. Ọ wa ghe ne ọ do kpa. Anyway, Tana. Wẹ ẹmwẹ na ne uwẹ ta, wẹ ma bẹghe wẹ ke ta ghe ọ khua vbe unu. U do tama erha ọdafẹn wẹ u hanmwa. Okay, ọ gha rẹn wẹ u hanmwa vbo? Before ke do rẹn wẹ iran mwa, maybe ọ kpa iran mwa na rre nẹ. Ẹghẹ ni, mẹ de vbe rrie otọ, at times, a miẹn emwi vberriọ, ọ sunu na, ọ ma ka hanmwa, then, emwi rẹn te do sunu, it happens. You may not understand. Yeah, I swear to God, you ma ba understand you. Okay, fine. It happened. Okay, wẹ na rẹn wẹ, ọ na ghi do rẹn wẹ, u tama na wẹ u hanmwa. Evba ni ọkpa wẹ wa, ọ wa emwi ọkpa wẹ wa da yi mẹ obọ na. U ma take the other side. Ọmwa ne u tama wẹ u hanmwa, a khuẹ gha rre odẹ egbe vbe do tama wẹ u ghi hanmwa. Baby. Ẹnẹ na dey expensive gbe, te ẹmwẹ mwẹ ma rẹn na. Mi hanmwa yọn ghi ba. I ma need ayọn, I gu wẹ gu wa tama wẹ ne I wan ayọn. Ayọn na yọn mu mi a die emwa. Okay, no problem. Do wu vbe wan ayọn, but as a friend, you are supposed to be with me all the way. Not in this case. Ẹ vbe gbe case na. Do wu wan ayọn, khian wọn wọ mẹ. No need ayọn wẹ o. Una kpe rubbish. Ọghe ma sẹ wa mu gha gbe ra. Ya vbe gualọ wa die kitchen ba na mu gba ta wẹ, I sẹ duty mwẹ. Evba, ọ khian wẹ hẹn ya vbe compound na. Ọsẹ nọ ya rre. Why go do my food? Gbe wo gbe digi na kọrọ ni, ọ ma te sẹ nọ ya refill ẹ. Ugbo wa, ọ gbe digi na kọrọ. Ẹ o, mudia o, Macaulay. Uwẹ ọghe maybe wẹ emwi ne ọ sunu owa na ke do a de mẹ bẹghe. De ne ọ sunu owa na. Ọtiọn ga ne ọ wa vbe sọsọsọ ni vbene u ya rhulẹ, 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 uwẹ ghi ma rẹn. Uwẹ ghi ma rẹn. Ẹhẹn, de ọ ma dobọ rhie okhuo, wa de wẹ ne vbe miẹn okhuo vbene ọ vbe lele ẹko ya. Ọ ma ya fẹrẹ lele kpa, a gu wẹ digi na kọrọ. Despite wẹ gu wẹ guan wẹ ne vbe tu okhuo vbe. Wẹ miẹn wẹ miẹn a wa gheghe kpa ye owa na rre, de wa rre the next compound, ya gu gate man nọ rre evba ni ku. U rere ta na wọ te ye wẹ. For your information, deghẹ ọ nọ gbe vbe iyẹn ne wọ rrọọ wọ nu. Ya khama wẹ ne ọ avoid emwi ne ọ lele ku. Wẹ okhuo ne a rhie wọ mu yọ. Dọmwa ne ọ rrọọ rre. Wẹ rhie mọ rriọ, wẹ expect mẹ o. Wẹ jealousy ba. Wẹ expect mẹ. E jealousy worry wẹ. Jesu no gie wa mi dan. Wẹ nu mu vbe gu ẹ. Ọ ghe de nọ hin vbọ. Ẹ nọ ko rriọ, ọ ta na, ẹ nọ rriọ, don't worry, I ghi sikọ ẹmwẹ. Ma kọlẹ a rrie gate. Wẹ confess nẹ. Wẹ expect mẹ. Wẹ mu ma rre mu wẹ. Mẹ a rhie mi na wẹ na toast mẹ ya yọ rre ukpo ni fi rre yọ giọan. Ọ ma ya wẹ koro ni. Ẹ ke mẹ na ya mu tu kua wẹ vbe kẹgẹ rrie na nia rhunmwuda ikpan wẹ. Ko da ro ne ru ẹde. Ọvbokhan wẹ gha gu mwẹ guan. Ikpa emwi ne uwa vbe, uwa wẹ I khian ru, I plan uwa eva. Vbe uwa khian to ghe mẹ ra, wẹ irẹn mwa. And wẹ tobọ wẹ ye wẹ ẹre mwa. Uwa gu wẹ egbe mu ye vberriọ ni. Egbe vberriọ ni ma make sense, eh? Erha uwẹ gha rẹn wẹ ọvbokhan wẹ hanmwa, and wa to ghe ma rẹn. Eo, uwẹ vbene avbe ikpia na ye, emwi ne ọ kpẹlẹ khan ruẹ, u khian like ẹre, egbe uwẹ khian rrọọ ẹre, eh? Wa ku te egbe vberriọ ni ma ra, vbene uwẹ na rẹn wẹ ọvbokhan wẹ hanmwa, u ya to ghe ma ra wẹ ọvbokhan wẹ hanmwa. Akhuẹ gha rre vbo? Ah, well, maybe. Ọmọ vbene uwẹ ye na ya, ọ si ọvbokhan mwẹ ọ khin. Kevbe wẹ ọmọ uwa na, ẹ wẹ vbe khin, e family ọkpa ẹ ma ya vbe khin. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na ruẹ, ọre wẹ erha mwẹ kpokpo mwẹ gbe. Erha mwẹ ne ọ miẹn ni, ẹ gu mwẹ wan mẹ ne I rhie ukpo ye otọ. Erha mwẹ ne ọ wa la owa na, ẹmwẹ ọmọ ne I mu ye ne irẹn, ne I mu ye ne irẹn, ne ọ gha mwẹ, I ma mu ye ne irẹn, problem ne ọ kua mwẹ. A sẹ ya mu okhuo wẹ ya, ẹ ba ke disturb mwẹ. Do fi vbene a gualọ na, mẹ a rhie iwinna rhunmwuda problems erha mwẹ. Mẹ a rhie iwinna, I ghi think straight. I ghi winna sẹ vbene ọ khẹke ne ọ ye, ne I ya ru emwi ne erha mwẹ tama mwẹ, vbene ọ disturb mwẹ, vbene ọ gu ọvbokhan mwẹ khọn ẹre. Ẹ i mu Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre, ẹghẹ gha sẹ Osa rhie ọmọ gie ima, I ta, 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 ta sẹ erha mwẹ ma miẹn mwẹ. Eni ya, ọ i ma wa, okay, na wa come up with such idea, na gu ẹguae na khama ẹn. So that I khama ẹn, ne ọ miẹn na ru emwi, ne ọ kpa, ọ gha kpa ni do si igue nẹ vbe odọ. With time, then mẹ te do khama ẹn tie wẹ, ya ghe emwi ne ọ sunu. Yes. Ẹ nọ, ẹ nọ vbe. So, wẹ vbe ọmwa vbe ni ma, I have something to him. That's the reason. Ah, ogie wa rhie mwẹ. Ọghe ne ẹmwata, ẹmwata ọ gele ta. I wa kakabọ understand wẹ. I understand wẹ. Mẹ tobọ imẹ, irẹn try ne u ru. Irẹn wẹ peace ọ wa ọ ne reign. But emwi ikpia na lọghọ gbe. Iran gha i gha khian ma nẹ, emwi ne iran think ọ different ne emwi ne ima think, emwi ne iran ho ma ho. U understand mwẹ? So, erha uwẹ na rẹn wẹ ọvbokhan uwẹ ma hanmwa, wẹ hanmwa, my brother. Ẹ ne ima uwẹ ta na, ima khian gha ta. Well, maybe, Ofiongbe, you're making sense. And also, well, ọ gha ye ma ọvbokhan mwẹ. Ma gele tota, ma wẹ egbe ruẹ, okay? Ma wẹ egbe ruẹ. Anyways, egbe wọ mwẹ nẹ, so, to relax my brain. Oh, my problem is what? My wife, I will tell discuss. Alright. Honey, alright, honey. I'll be inside. Okay. Na, then, Ẹ, ọ da rre ba na, ya wọn. Macaulay do gu mwẹ guan. Wẹ, wẹ gha miẹn wẹ, wẹ ma vbe Macaulay, ima eva ghi ma rre plan ọkpa. Ma vbe plan ma ya khu eni mẹ fua vbe owa na. Yes. A tell me ma vbe. She said it. Ọni mẹ, oghe Macaulay ta o. Ah. Ọba mẹ ọ gia sin. Macaulay. Hey! If my problem ẹdẹdẹ nọ, ẹbọ ni mu kẹ u ma rre, ọ ma expire ru, kiri ya ga ti wa. Ye ya mu ru vbe ba ru vẹ. Wẹ wa vbe lele imi a rrie erua, ọ ya vberriọ ne erua. Mẹ ma to ghe wẹ gbe. Wa wi, epa, ọ ma sẹ ọghe ẹbọ. De te ọ vbe sẹ ọghe ẹbọ, ne I gu wẹ wa vbe khian. I ma te gbe vberriọ ni, ogba wẹ egbe ne ọ yọ gha lọghọ. Oh, bẹghe. I ma ta o. Wẹ a vẹ ẹbọ nian, wẹ u ma ta. Wẹ a vẹ mẹ ye erua. Macaulay ba wo. Ọ wọ wa ta sa. I ma ọkpa rẹn eva. Gẹ, ugie ne gha ka o, ọ gha kiki, ne a dẹ gbe ẹmwẹ ni. Ẹmwẹ na do ni gbe ọ na ladian vbe unu ruẹn. Owa na ya hu. Wa i ru ẹmwẹ wẹ, ukpa owa na rre without salary. Yes. Epa mẹ wẹ ha. Yes, wẹ ha. Very well. Macaulay. No, Macaulay. Ẹ wọ to ghe ni owa. Pa ma mẹ. Ẹ na wẹ ma mi de wẹ ma wa ghe a ta. I ma ta ra mẹ, I ma ta. I ka vbe ta, I wa vbe miẹn kue ma wẹ to a gbe mẹ. I ma ta nu ghe ba mọ ghe. Ah, ma wi. Ẹ wa ye mẹ. Ọma, ọ ni sẹ, ọma, ẹ ghe wẹ na. Are u? Epa. Ẹguyo, u wa te zio vbene uwa ya khuẹrha ye owa na rre. Epa, shut up. Ọ wẹ egbe ta vbe za wẹ. Keep quiet. Wẹ ghẹ. No, why you tell me thief one? Ye mẹ kha mẹ rugbo. Wẹ ma sẹ ma wo, wẹ ma ta. So you are Mata. Oka ni wa ya wa na hin. I get out, myself. Get out. Get out. Epa unu, get out. Epa unu. Uwe unu, director, bẹ́ẹ̀ wọ yeye sọ. Macaulay, we are Get out. Are you But we are duty post with my father. Get out. Ma ru wa wọ rada, wọ rre ba e. Emwi ne ọ kpa de, ọ de gbọ vbe gate, dọmọ sa. Ye do tama wẹ. Ọ mẹ mẹ. Mẹ na wẹ mẹ mẹ do fi owa na. A gu ẹguọ, wa lo ni sata. A yo egbe wẹ hia. Ujọma ẹ. U khian kue ma. Vbọ khin? Ah, ah. Egbe ma sasa wẹ. I wa rhie ikpẹdẹ a dee na. Ah, vbe ma dee. Ijo. Ijo, egbe wẹ tọ. Ah, ah. Ke ikpẹdẹ a dee, egbe ma rra wẹ, u ma vbe ta. Eh? U ta na, na vbe kere vbene a khian rẹ. Ẹ wẹ dọtọ fun mwẹ a rrie, ya wẹ ne ọ mu a rrie hospital ne ọ ya ru check up nọ, ma ọ ya ru test. Kọ, u ma vbe tama ọmọ rhọkpa wẹ egbe ma sasa wẹ. Ya kpaegbe, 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 kpaegbe ne ọ wa bala mẹ ku egbe, egbe wẹ tọ gbe. Kpaegbe, a lo vbene mianmian vbenian na. A do mẹ rrie evbare. Ah, I ya bala mẹ ku egbe, di uko kẹkan ne u ka re nẹ, ma ọ. Egbe kọ, yẹn. Hmm? Hmm? Kọ, ma vbe ta. Ẹ ya wẹ emwi ne u ke ta wẹ egbe ma sasa mwẹ o. Honey. Seriously. Ọghe emwa na, nọ emwi ne doctor khama. Ah, ah. Mẹ te sọsọ na. Ẹyin ọre emwa na, ọ wẹ gu nọ ta gu nọ vbe, you ask her. Ọ ghi nọ khin mọ. What's wrong? O, wẹ ne nọ emwi ne ọ sunu, ọ vbe ya gu iran gu doctor guan ne ya ro vbe iran. Ọ ro vbe iran ma ma sẹ. What's wrong? Ojo ma iran ma. Uwẹ. She's pregnant. Yes. Obata. Then Obata boy. Emwi ne doctor khama mẹ, ẹ nẹ. A wẹ fever worry, ẹ test a wa run, doctor run a test run, at the end of the day, a na do miẹn wẹ ẹ dẹ fever, ọ wa hanmwa. Ojo ma iran ma ẹ. How do mẹ, do I know? Ọ ya ta ni mẹ vbe nọ ẹ. Ojo ma tu wẹ gele iran ma. No ẹ. Abi tu wẹ te try hospital vbe. Wa na, wa. E doctor ma emwi nọ ita. Ọ ma emwi na. Ọ ma hanmwa nọ hanmwa. Ọ ma hanmwa ne fever worry. But ojo ma la yo wa rre na. Ẹ la yo wa rre, ọ ni ta ni mẹ vbe nọ. Ojo ma la yo wa na, ẹ kpa la jẹ mu wa na. Wẹ na miẹn, ko ma nọ mu okpia, nọ mu ẹko nẹ. Eh? Wẹ na ya mu ẹko. Imẹ nọ ojo ma, I ma ke do fi moto do so wa. Imẹ na nọ ẹ. A mu ẹko nuẹn. Ojo ma, I ma ko ma ba do na nọ wẹ. Ah, brother, ko ma nọ mu ẹko mẹ o. Ọ na wa kpo di. Wa a re mi u ma vbe, a re mi u ma vbe tama, ma vbe gu mẹ guan mẹ ne okpia. Okhuo mwẹ na hia na na my wife. Wa vbe sẹtin gu ẹre gu ne vbe khama wẹ wẹ ghe ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Do ha muẹn, wa ya khama mẹ wẹ wẹ ghe ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Wa vbe khama wẹ khama. Nọ ẹ. Ojo ma tu wan wan. Oke do ne ọ mu ẹko nuẹn. Eh? Oja. Wẹ iran ma ẹ. Ojo ma wẹ wa nọ ta ne wa sẹtin guan. Wẹ ne obọ gbẹgbẹ ne obọ tẹtẹtẹ. Now you cannot even say a word. U ma ma ne ọ mu ẹko nuẹn. But we men, wẹ na ki gu a na mu ẹko vbe owa nẹ. Hey. Ọma. Owimen. Wẹ a ma owimen. Tu gele ya, a mu ẹko. Ima ta ọkpa vbe ẹdẹ tama mwẹ na. Eh? Wẹ sẹtin ghi guan. Yọma, a mu ẹko nuẹn. Emwi ne u mu ẹko gha na wa do kẹ. Wẹ kherhe vbọ? Ya nene wọn vbọ. Wa wọn egbe a do kẹ. Yeah. What's up? Ah, well, Unu ma sasa mwẹ. Eo. Unu ma sasa mwẹ. Baba. Emi amẹ ya khama ọnii. Wẹ te egbe ma sasa vberriọ. Uki ọ gberra ẹre. Ah? Uki ọ gberra ẹre. Ẹhẹn! Ọna mẹ gualọ. Akọn, a ro vbe ni. Ọna ma gualọ. Ma tama wọn. Na wẹ, ne u dan vbe ukhunmwu ni ye. Wa dan wẹ ma bẹghe. Ekpọnmwẹ Osanobua nian wẹ, igho ne imẹ ya vbe ukhunmwu ni, ọ ma gbe. A ma gbe. Ẹhẹn. Mẹ a rere wẹ nian, ba mẹ khian wẹ mẹ rere do a rrie igue. Okay. Ya vbe dee, I khian vbe kpẹ vberriọ. Ya vbe gbe dee, I vbe gualọ ukhunmwu ọmọ eso, I viọ giẹ. Kọe mwẹ. Wọn, wọn, wọn nọ. Iya, a na wa ka ta ota ipalọ. Ma te ka vbe wọn dẹ. Ọ ya vbe wẹ ne ọ te vbe wọn kherhe, wa wẹ te ọ ma vbe wọn kherhe. Ne orhiọn vbe a ru ẹwu. Miẹn mwẹ kpoli ẹkẹ ni. Wẹ wẹ kherhe vbọ ne orhiọn la wẹ ẹwu ma kọ. Emekus, your madam come dey find you yesterday. They say you comot go buy igbo. Emeka. Calling. Oh, my baby. Yeah, yeah. Na okay, baby. Yeah, yeah. Ọ i kpẹ igho wẹ. Kpẹ igho wẹ. I just surprise me. Hey. Wa ni ko wẹ emwi bu wa working. Macaulay, ghe iwẹ ni do tama wẹ. Ọ i wa rrie ikpẹdẹ a na. Ivbi ẹmu mu. Ya, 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 ya. Ya, ya. Ne ọ i do tama ẹtẹ na wẹ. Wa za wa o. Ikpẹdẹ a wa ye na, imẹ vbiẹ ẹmu mu owa na. Ọ te mwẹ na rhie mwẹ rrie hospital nodẹ. Ọ i ya ghe iran wẹ iran ma. Ah! Uwẹ, uwa. Iye mwẹ, oh, same old problem. Oh, Macaulay, wa tama nẹ wẹ use rubber. Use rubber, Macaulay no hear. Ene same problem. Ẹ wa vbene u ya gba mwẹ gidigbe, nẹ wẹ again wa gualọ. Ọ te same problem. Wa wẹ problem ilẹ rẹ. Ẹ ka wa vbe a biẹ nọ, ma ma nene mwẹ nẹ. Wa wẹ problem ilẹ rẹ, mẹ nọ wọta. Ọ i se gbọmọ nẹ, u do ata wẹ problem ilẹ. Ina wa tẹrẹ wẹ Macaulay ma miẹn okhuo ni love nẹ wa no give you my pain. Oh, wa ẹ vbe fi na. Okay, ọ si ẹre na mu erutu ki gu egbe si no brother wẹ nu. Ah, la, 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 no, imẹ nu ta, ghe ni tama wẹ. Ikpẹdẹ a ye na nọ te mwẹ ke nọ mwẹ. Wẹ do nọ mu ẹko mẹ. Ya tama ẹ. Era mu ẹko nu ẹ. Ya tama ẹ. Era mu erutu do tọ nọ mu ẹko nu wẹ. I tama wẹ nẹ. I tama ẹ o. Wa khama wa wu. Oh, gẹrẹ mwẹ karata o, ni ka vbe mu ẹko na mwẹ kara. Ah, Macaulay. Ikhuo ni wa kẹkẹ vbe ẹdọ na, wọ wa mu ẹko nian. Oh, Macaulay. I tell you that day, Macaulay use rubber. Iya, wa wẹn nene emwi ne die na do a khọe. Ọ wa wẹn na. Ọ wa tun mu tun mu, baby, baby. Okay. Kai, baby. Kai, baby. Na we, ah, ere ma, ere ọ ga mu rre na. Mẹ to ya set me up. Oh, Mekus. Later, I don come for wahala. Egbe wu mwẹ. Eh? I mu ẹse hospital, and na okay, ni doctor mwẹ ne check ẹ. A do check, a do run the test vbe ya, at the end of the day, doctor na do khama mwẹ wẹẹ, ọ hanmwa. Ọ hanmwa. Ọ hanmwa. Ọ ma i ka mu uwa mwa ne ọ mu ẹko nẹ. Eja, enọ ẹnẹ, enọ, no, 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 no. Ọ ma te wa ne ọ tama mwẹ wẹẹ, ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ. Ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ nọ ẹn, Osa. Ọ ma ta. Ẹ na wa ghẹ ọ vbe tama wẹ. Oyọma. Baba. Te ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Bẹghe. A mu ẹko nuẹn, Oyọma. Ẹrọ nọ. Kẹ vbene wa ghe wẹ nẹ, wa tama mwẹ nian. Uwẹ mwẹ. Oyọma. Baba. I wu ẹmwẹ, u ma ẹmwẹ. U ma wẹ erha ne ọ biọ. U ma wẹ erha ne ọ biọ. I rhie ke emwa ya si fi ikpẹdẹ ra nu. Ne u ya khama mwẹ ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Do ma sẹtin rre, do ma ma guẹ do khama mwẹ, do khama ọtuẹn ne ọ diọn ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Vbene u ma na ta, wẹ mwẹ nian, emwi ne I ya mu ne iran vbe igue odọ, I ya khian, I ya mu rre. Ẹghẹ ne wa ta ẹmwata. 3 days. Ẹ ọjọ ma, u mu obọ wa wẹ, ẹ? Wẹ rhie uwu imẹ, u do mu ẹko. Ọmwa ne ọ mu ẹko, wẹ ma do wẹ ta. Ẹ? Ọ mu obọ wẹ hia? Avbe ọmwa nọ wẹ, ẹ o, ne imẹ ye yan, mẹ ma he miẹn uwẹ, wẹ vbe do mu uwẹ, u vbe do mu gba ọghọ mwẹ. Ẹ vbe ya ku emwi na re. Ojoma re, a vbe te uwẹ mu nene ẹko ke igue ra dee. Dodo ne iran na mu ẹko nu, u ghi tama mwẹ, do ma vbe gue vbe tama baba, u ma gue tama ọvbokhan mwẹ, u ghi tama mwẹ ọtuẹn ne ọ diọn ẹre khin, u tama mwẹ. Okpia vbe mẹ ruẹ, avbe ọmwa ne ọ mu ẹn nuẹn. Ojoma re. Brother. Hey, Ojo Osanobua. A vbe tie na re. Eh? Ojoma re. Ojoma re. Mẹ ma gbu ima wọn. Mẹ ma ka gbu ima wọn, Ojoma re. Na wẹ, ẹki ne u gue security do na. Ẹgun miẹn ovbi ghẹghẹ ne ovbi ghẹghẹ vbọ. Uwẹ o. Uwẹ wa wẹ emwi rhọkpa. Ẹ khuo ya, ẹ khuo na khin na ni. Ọ fi kpẹn ye uwa khin nẹ. Ọ fi kpẹn nuẹn nẹ, ọ fi kpẹn ye uwa khin. Ne ekhue mu. Ah. Ọ wẹ nọ rrọọ. Gba vbe ọvbokhan, wa na mu imẹ ye ẹko hẹ, wa na ya mu imẹ ye ẹko wan. Wa na mu imẹ ye ẹko wan. Ukhunmwu ne imẹ ya ru, ne imẹ ru mu ke igue rre vbe odọ ne uwa wọn na, wẹ ne uwa wọn. Ọvbokhan na mu ke security, security na wọn. Ọ ya wan rẹn ye ọtuẹn aro na, igue ne kherhe, ẹ security ya wan rẹn ye aro na. Ọnii obọ ọkpa. Obọ ne ọ kẹre. I, ọvbokhan wẹ dede iran ma. Wa vbe ọdafẹn wa na mu ye, wa na mẹ, wa na wu wẹ hanmwa. Wa na wu wẹ hanmwa. Imẹ mieke na kpa rrie igue. Ha? Erha uwa jia. Baba, ma da sẹ, wọ wo guan ni ye, na mu ye, na mu ye. Eh? Ọvbokhan mwẹ ma ma, Ojoma re ọmwa. Eya, Ojoma re biẹ nuẹn, mu ye nuẹn, mi mu ye nuẹn. Ọmọ ya hin. Ọmọ ya hin nian. Ni diọ nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ nọ vbọ ria vba ni. Wẹ a to ye Ojoma ovbi uwẹ a. Ovbi Ojoma gha khuẹn ni uwẹ a. Ene security ọ khuẹn. Ẹsùn pọ eje ọgualọ. Macaulay, sir. Ikpan gbe a. Na Macaulay. Ghe ọ wẹ ne ọ rrọọ security. Ẹ ma ka wọn ni. Ma ka wọn ni. Nana miẹn wẹ ukhunmwu ne imẹ ya ye igho rere gha gu rre vbe odọ ni. Ẹ do ya wọn na ye ovbi mẹ o. U ma ye mu zẹ fua na, ọ ma ye mu na. Ọmọ ni wa wọn vbe odọ. A wẹ mi na wẹ. Ah. Baba, baba, wẹ, eh? Aya ghi. Baba, uwẹ, a mọ Osa gba wẹ, wẹ to wẹ, wẹ vbe ye unu ẹta, wa vbe ẹvbo egbe wẹ, ọ ya kpan nẹ ko egbe na. Vbene ọ ye na nia, ọ biẹ. Eh? Macaulay, wẹ to wẹ nọ ma, wẹ mu egbe ma ya yọ tẹrẹ. Very ready. Ẹhẹn, ọ wẹ ya mu egbe. Ọ bẹ mẹ ya mu egbe. And then mẹ wọ take care, then mẹ kiss your people. Oh, that's it. Run me la wo. Wa! Run me. Wa run me. Dem no run me. Baba, you go. Ya gu wa tama, ma bẹghe okhuo ne u gualọ ya rhie nuẹn, ya rhie okhuo ne u rhie nuẹn rrọọ. Ah. Ẹ, u rhie okhuo a khian. Wẹ! Wẹ sẹ security. Wa ma na, wa na gu ẹlo vbe ẹko vbe mẹ. Mẹ! Ẹ, de ne ọ wu wẹ ẹmwẹ na? Ma. De ne ọ wu wẹ, vbe ọ si eviẹn jogbo, a khian sẹ owo na. Ọ wẹ ne ọ rrọọ, u ya gualọ vbene uwa wẹ ọmọ na. Ẹse baba, ẹse Ẹmwẹ na wẹ, baba, I ka kpa vbe family mwẹ nẹ, erha mwẹ fẹ, wa miẹn erha mwẹ, erha mwẹ wan ẹsẹ wẹ. Ẹ wa na tẹku tẹku wẹ ẹgbẹ na. I ma wa mu avbe side ma. Wa bẹ erha mwẹ, wa mwẹ wo okpia bi mẹ. Mẹ kha miẹn nẹ, iran mu egbe nẹ. Uwa do, uwa do. Macaulay. A vbe ya ye okhuo ne u rhie kpa. Wẹ kpa ma rre wa ya, ya kpa rre. Epa, wọ mu obọ tẹ mwẹ ne ọ sẹ, wọ yan wa. La wo ke tota ghi ba ni oni fi gbe o. U do rhie owa mẹ vbe dan, ma kua rre, ọ gba ma ẹre na. Avbe ẹwu ne mẹ i la. Ẹ ta lẹ mẹ na bu gbe, papa. Odiọma, ọ ghi ovbi ọkhan. Ọ sẹ ne ọ biẹ, ọ sẹ ne ọ ye owọ dọn. Gia vbe ka ta, gia si ẹ. Ọ wẹ I mu egbe ne ọ ya rrie owa. Rrie owa. Ma wẹ na wẹ emwi na ọ khẹke. Mẹ ma wẹ ne rrie okhuo, ẹ owa na rrie. Ẹ owa na, ne a rrie okhuo nẹ ne ọ rrie owa. Ẹ owa na, ọ ya gualọ eke ne ọ na gba ọghẹ vbe odọ. Owa na kpọlọ ya. Ọna wẹ ya ọgia. Ya gbe ẹmwẹ ni. Na vbe gbe emwi ne ọ rhuan wẹn ni, ne ọ rhuan wẹn banbanna, na vbe gbe emwi ne ọ rhuan wẹn.